Tekyerezaaho enzamba kandi otagirugaho orikugihamira obutwire bwona ahabwa puroguraamu ze nungi. Kandi naitwe muhurikiriza nitukusibiraho ekikaru ahabw'okureeba ngu ruriya obwire bwona noosharamu okagira oti nyowe ninteekwa kuhurira Voice of Kigezi. Egyo niyo rediyo yangye kandi oine enshonga ahabw'enki, naitwe twine enshonga ahabw'enki eshaaha nk'ezi nituba nitukureetera puroguraamu ezo ruriya ezi orikubaasa kugasirwamu, ezi orikubaasa kubenefitingamu iwe nk'omuhurikiriza. N'ahabw'ekyo ogu n'omurungi Prossy Nyetera, kandi orikutangirira omwebazo gw'eriizooba. Noija kukangarana oti kashe mbwenu Nyetera ku watandika ezi shaaha ku hashemereire kuba harimu BBC. Na BBC titwabaasa kugumizamu n'amakuru ga BBC, kwonka omwebazo gw'eriizooba haine ekikuru ekihango eki twakureetera. Kandi otakahikire aha rediyo omugire oti waaza kufeerwa omwebazo gw'eriizooba, kandi iwe ogiriho, mbwenu reebuka ngu kandi wayongyeraho ka volume, omwebazo gw'eriizooba twakwizira n'ekisya. Abantu mukizire kunyetuurira, obundi abantu bakizire kwetumbwika. Nyowe ku ndikuhabamu omushango ogwangye nibagutwaza kubi. Omushango ogwangye twatwara omusibe aha pooriisi, bamugarura. Omuntu yaakanga omu kooti yaashora atakamazireyo kabiri. Oine fayiro yaawe, okigitwara bakikubuuza, okiza aha pooriisi ngu eri owa nanka owa state attorney. Okihika owa state attorney, ngu fayiro eri ife. Mbwenu oza omu runagane, ohurira waahabamu omushango niiwe wenka ohurira waayetamwa. Hariho ekintu naanye ekiku court adjourned, court adjourned, ekyo kigambo. Kwonka omwebazo gw'eriizooba twatunga omugisha Voice of Kigezi kandi twatayayisa omukuru senior state attorney, omuhoreereza wa gavumenti nari shi omuhababi mukuru w'emanja za gavumenti, kandi amakuru amarungi n'okugira ngu biigwire ofiisi ya deputy region officer, kandi ezi bayiguraho omuri Kabale kugira ngu hati titwakiza kuteera omuhanda nooruga aha nooza Kampala. Abamwe tibarikugyetegyereza. Mbwenu waaza kunyikiriza, kandi mbaase kwakiira omugyenyi ou twatayayisa, obundi ntagamba bingi. Atwakureho, atugambire amaziina ge na n'obukuru bwe, then tusumurure mbwenu. Naakwakiira. Webare Prossy Nyetera, omutebeekanisa wa puroguraamu egi. Amaziina gangye nk'oku wagagambire, nibanyeta Muheereza Richard, kandi ninkorana na Office of the Director of Public Prosecutions nka Senior State Attorney, kandi ariyo nayiza Kabale nka Deputy Regional Officer. Kabale eine Regional Officer atwireho, kwonka ndiyo niinyija nk'omuhwezi we. Mbwenu ninkusiima munonga aha kunyakiira omu studio za Voice of Kigezi, n'abahurikiriza mwena, mututege amatu, tugaaniire aha bikukwata aha ofiisi zaitu, kureeba ngu twagyezaho kuimprovinga aha buheereza obu tukuheereza abantu. Kandi n'abaratunga aka chance abarebe batetegyereize ninga abatwire baine ekikubashaasha, nabwo nibabaasa kubuuza, ngyezeho kubashoboororera omu mwazyo omu. Tureebeke ngu buri muntu yaatandika kugira akamwenyo aha itama, twaba nitubaheereza ei bakweta justice, ninga oburingaaniza omuri Kigezi. Kandi Kigezi egi ei tukweta Kabale region, erimu districts nyingi. Harimu Kabale egi ei tushutamiremu, harimu district ya Rukungiri, harimu eya Kanungu, harimu eya Kisoro, na districts zaitu ensya eza Rubanda na Rukiga. Nangwa zo tizakatungire na ba state attorneys, kwonka ziri omu region egi eya Kabale yaitu. Kandi tweteekateekire kubaheereza. Mbwenu nashemererwa kuba naimwe ogu mwazi. Webare munonga twakwakira, mbwenu omukuru muheereza, twenzire obundi otutangaaze, ofiisi eri nkahi, omuntu naabashanga nkahi? Ofiisi yaitu ya Regional DPP neshangwa aha ruguudo oru bakweta ngu Rugoza Road, n'akashozi aka Makanga, waaba noyambuka orikuza Boma, ahaifo ya Cephas Hotel. Golf course. Golf course. Wahikaho noreeba akaapa nikakuragiira nohika aha ofiisi yaitu. Yamazireho n'emyaka 2, kwonka abandi babaasa kuba batakukimanya. Kwonka ofiisi egi etwireho, erikukurirwa omwami Alex Bagada, niwe regional officer mukama waayo, naanye ndi omuhwezi waayo. Kandi bakagiteekaho kugira ngu eyambe abantu. Poliisi nayo eine regional office. Nangwa na kooti, orurengo rwa High Court, tushanga High Court neeshutama Kabale, nakyo nikiba kiri aha regional level ya Kigezi. Konka DPP eketwire etiine ofiisi egyo. Yiija yagitandika nayo yagigura kugira ngu eshushane na Jairus institutions ezindi eziri omu kyanga omu, kugira ngu nayo ereete obuheereza haihi n'abantu. So na Kigezi egyo eri omu regions ezindi 16 omu ihanga ryona ezikureeta obuheereza bwa DPP haihi omu region. So mbwenu imwe ekikuru nimukora ki? Obundi omuntu akamanya ati obundi imwe ekyanyu muba nimukora ki? Entego yanyu neeha? Entego yitu, itwe nituhoza emishango ya gavumenti. Konka omu kuhoza emishango egyo, hariho eki twakubaire nitwenda ngu tureebe. Kugira ngu waaza kwimuka noyenda kureeba ki? Ei tukweta vision. Tukaba nitwenda ngu twaza kwimuka tushange hatariho omushango gwona omu society ei tukutuuramu. Ei tukweta a crime free society. N'ekintu kigumire kugira ngu kibeho, konka nikyo eki twakubaire nitwenda. Kugira ngu buze kusheesha tushange hatariho omushango ogureportingibwa aha poliisi, tumanye ngu twine obusingye omu ihanga ryaitu. Is that possible? Niteera nikibaasa kubaho twaba tukwatanisiize hamwe na n'omuntu wa buriijo tukarwanisa enkozi z'ebibi. Nitureeba ngu nikibaasa kubaho. Okay. Then twine engyenderwaho yitu ei bakweta mission statement. Egyo engyenderwaho n'okugira ngu twahoza emishango yoona ereportingirwe aha poliisi, kandi twagihoza omu buringaaniza kandi omu bwire. Emishango tindikumanya, emishango neeha? Of course wagira ngu imwe nimuhoza emishango. Obundi omuntu akagira ati emishango ei murikuhoza neeha? Itwe emishango ei tukuhoza n'emishango ei tukweta eya criminal, ekuba etandikiire aha poliisi. Waaba oine omushango ogwo oreportingire aha poliisi, omurimo gwa poliisi n'okucondooza, ekarundaana obujurizi bwona, yaamara ekasindika fayiro owaitu, then itwe tukareeba haaba harimu omushango ogwakozirwe, tukagutwara omu kooti, tukaguhoza. So omurimo gwaitu n'ogw'okuhoza emishango eya poliisi, ei bakweta criminal cases. Konka tigwo murimo gwonka ogu tukukora. Waaza omu article 120 ya constitution, omu ngyenderwaho y'eihanga, egyo emyoga yoona ya DPP yoona erimu. Ogundi mwoga n'ogw'okureba ngu twatwara emishango egyo omu kooti, twagihoza. Okwihaho omu court martial niho tutakatwara emishango egyo. So nituhabura poliisi omu bikwatiraine n'okucondooza, econdooza gye fayiro egireeta owaitu, ekyeza kugireeta owaitu, twashanga harimu obujurizi, hati tugutwara nkahi? Omu kooti, tutandika kuguhoza. Okwihaho court martial, court martial niho tutakutwara mishango. Then hariho emishango ekuba etwirweyo abantu buntu omu kooti. Omuntu ahurira anyigirwe, obwire bw'okurabira omu poliisi, agyenda agutwara direct omu kooti, agutabaariza. Omu Rujungu tugweta privately instituted case. Aho twine orusa, twamanya ngu ogwo mushango guriyo, tukagyenda tukagutakinga over, haaba haine ebitaconderezibwe gye, tukagambira poliisi ekabicondooza, tukagumizamu nituguhoza mpaka guhwire. Kandi twashanga nabwo ayagutwire omu kooti akagutwara aine ebigyendererwa ebindi, atarimu merit ninga omuhoho, aho DPP nayo aine orusa rw'okwihayo omushango ogwo. Iwe omushango ogwo otatayo konka ozeyo ogwiheyo? Obwo obushoborozi tubwine under the constitution kugyenda tukagutakinga over, tukagucondooza, tukareeba merit yagwo. Twashanga erimu, tukagumizamu tukaguhoza. Twashanga ngu ayagutiire akaba aine ebindi bigyendererwa, DPP aine orusa rw'okugwihayo omu kooti. Hati aho imwe ofiisi yanyu neetahiramu nkahi? Because omuntu nk'ogwe naaba owayehababira omushango naaba aine lawyer we ninga shi pleader we. So hati imwe aho nimutaahamu nkabaha? Omuntu yaagiire omu kooti aine pleader we, ahabw'okuba emishango yoona eya bushobya eshemereire kuba nehozesibwa government, nikyo kuraba kutwetera state. Kandi lawyer ogwo yaaba atari state attorney, arikukorera ekitongore ekya DPP, taine rusa rw'okuhoza ogwo mushango, kureka DPP yaamwikiriza. So yaakukwata akagutwara atiine rusa rwa DPP, itwe twine orusa rw'okugutakinga over, tukaba nitwe twagwehoreza. Ahabw'okuba we taine rusa rwe omu biragiro bya Uganda. Tukaguhoza, twareeba ngu gurimu ensha. Gwaba gutarimu nsha, tukahandiika ebaruha, tukahandiikira DPP, ogwo omushango gukaba gugiire omu kooti as a private prosecuted case, kwonka ebi nibyo tushangire omu mushango ogu. Mbwenu tureebire ngu ogwo omushango gushemereire kuba nigwihwa omu kooti. Obumwe DPP naabaasa kwikirizana naitwe ninga ayange kwikirizana naitwe. Kwonka eki arikutuhabura nikyo turikugyenda nakyo. Ogwo nagwo n'omwoga gwaitu under the constitution. Kandi nabwo omushango n'obu yaakuba niwe agwetwariire omu kooti DPP, obumwe nitutwara emishango omu kooti oshanga okucondooza kukaba kutakahwire. Okucondooza kugumizamu tushanga obujurizi obu turundaine, pooriisi obu erundaine butakumara. Obumwe na DPP naasharamu agira ati ogu omushango n'obu naabe ngutwire omu kooti, kwonka ndeeba obujurizi obu tibukumbaasisa kuhoza omushango nkagusinga. Nabwe aine orusa rw'okukora ki? Rw'okugwihayo. Kwonka ebyo byona twaba nitubikora na mukama waitu DPP, nituba nitureeba ngu hariho ebi barikweta public interest. Eki abantu bakwenda, na n'oburingaaniza, na n'okureba ngu entwazamu y'ebiragiro tiyatwazibwamu kubi. So ebyo byona nibiteekwa kuba biri aha mutwe gwaitu twaba nitukora ebyo. Egyo emyoga yoona eri omu constitution yaitu ya Uganda, eyakozirwe parliament. So egyo niyo myoga yaitu ei tukora, Madam Prossy. N'oha arikukora emirimo ya DPP? Emirimo ya DPP nekorwa categories y'abantu nka bashatu. DPP wenka aine emirimo ei arikwekorera. Ahabw'okuba niwe mukama wa office egi ya Director of Public Prosecutions, niwe mukama waitu. So naakora. Kwonka yoona emirimo yoona ey'eihanga takaagikora wenka. Haine abakumuyambaho nka ba state attorneys. Hati ba state attorneys omwe niho tukugwa itwe. Hariho endiijo category ya ba state prosecutors. Then hariho n'abandi abakweta public prosecutors, abu DPP akuba ahaire appointment letters kugira ngu bagyende baze kumucondoreza, baze kumuhorereza emishango egyo omu bitongore byabo ebi barimu. Hati niho twine nka Uganda Revenue Authority, eine public prosecutors appointed by DPP kuhoza emishango ey'okwe. National Water and Sewerage Corporation, naho twine ba public prosecutors. Omu Umeme, National Bureau of Standards, Uganda Wildlife Authority, okwe yoona n'ebitongore bya gavumenti, kwonka ebikuza owa DPP bikamushaba akabaheereza, aka-appointinga public prosecutors, bakagyenda bakatandika kuhoza emishango eri omu bitongore byabo. Bakaguma nibamureportingira, and usually naguma na renewinga contracts zaabo every year, every year, depending on how they are performing. Aha, okay. So twareeba abarikukora egyo emirimo, twenzire ngu tumanye emirimo yo yonka erikukorwa director, DPP, ei arikukora we nk'omuntu. Under the constitution, hariho emirimo ei itwe abakuyambaho director ei tutakabaasa kukora. Hariho emirimo ei akwekoreraho we nk'omuntu. Hati egyo emyoga n'ebiri ei ondiijo muntu atakuteekaho akacumu. Okwiha omushango omu kooti, omushango ogwagiire omu kooti, DPP niwe akukyekoreraho wenka. N'obu yaakuba ari aheeru y'eihanga, egyo fayiro neteekwa kumutegyereza, akaija akagyeteeraho omukono. Ahabw'okuba nobaasa, itwe ba officers abari omu field, tubaasa kumugira ngu ogu omushango agwiheyo. Kwonka yaashomamu areebe ngu tigushemereire kuruga omu kooti. Ninga agire ati egi part bakaba batagicondoorize gye, bagyende bagicondooze. Obumwe oshanga kyatuyamba, being the director. Kwonka kwihayo omushango omu kooti ogwagiiremu, niwe akubaasa kukikora wenka. Itwe eki tukubaasa kukora n'okumusindikira fayiro eineho opinion yaitu, ngu tube nitukushaba ngu oreebe omu fayiro egyo, oreebe waaba noobaasa kwihayo omushango ogu ahabw'enshonga ezi n'ezi n'ezi ezi tukuba tutaire omu fayiro. Then hariho emishango etakahozesibwa, ei tutakahoza DPP atatuhaire consent ninga orusa. So egyo emishango nayo DPP niwe akutuheereza orusa na n'omukono gwe, akagira ati, "I consent to the charges." Kooti nayo neeba egyo emishango nayo negimanya, haaba hatariho egyo consent nawe omuramuzi tashemereire kuba naahurira ogwo mushango, consent egyo etariho. Hati nk'omushango gw'okushanga ngu oshwire omunyabuzaare, niyo ei barikweta incest. Ogwo omushango tukaguhoza DPP waitu atatuhaire consent. Emishango y'okushanga orikukozesa ofiisi yaawe kubi. Emishango y'oburi bw'enguzi, y'okukwata esente z'ekitongore okaziiba, ei barikweta causing financial loss or embezzlement. Egyo emishango ni mikye ahari egyo ei DPP arikuteekwa kutuheereza consent twaza kugihoza. So, egyo emyoga ebiri egyo, DPP niwe arikuteekwa kwekorera, takudelegatinga. They are exercised by DPP in person, not by any other person. Yes. Hati tindikumanya, obundi tukizire abantu kucwa emanja, oshanga omuntu bagira ngu yaaba aine omushango, oreeba omushango guriho really, hati ohurira ngu DPP yaagira ngu omushango we yaagwihayo. So really ahabw'enki obundi oshanga abantu bacweka entegye, hati aho omuntu we naaba naayesigariza owaahababira omushango gwe? Mazima omuntu tashemereire kucweka entegye yaahurira ngu DPP yaiha omushango. Ahabw'okuba nihaba hariho enshonga ahabwaki yareetera yaihayo omushango ogwo. Kwonka obumwe nitwita obutamanya. Obutamanya, oshanga waaza okwo waafeera emamigye, kandi obundi omuntu akaabaire naakushoboorora okyenga. Omushango nk'ogwo DPP yaaba agwihireyo, noobaasa kuhikiirira offices ze, bakushoboorore ahabwaki DPP aihireyo omushango ogwe. Ninga oze Kampala omu ofiisi ye, hariho complaints desk, oteeke okwetomboita kwawe, DPP orwigi rwe rwigwire. Waaba noyenda kumureeba, noomureeba, nimugaaniira aha fayiro yaawe, naakugambira ahabwaki aihireho omushango gwawe. Kwonka waareeba ngu aihireho omushango, naaba aine enshonga ahabwaki omushango ogwo yaagwiha omu kooti. Nikimanyisa ngu tigukaahozesibwa ngu gwarabamu. So, tindikumanya aho, in most cases obundi omushango noshanga nk'okuremerwa aha, ogira oti ka nyappealinge. So, tokagira ahandi ahi wagira oti reka at least ngumizemu tindamazirwe n'ensharamu ya DPP? Ofiisi ya DPP ekateebwa omu constitution y'eihanga, niyo ekujunaanizibwa emishango yoona eri aha bushobi ya poliisi. Mbwenu, is independent, tashemereire kuba naaragiirwa ondiijo muntu omu kukora emirimo ye. Mbwenu waaraba wagyenda wahika owa DPP, otaamarwa, nooteekwa kwikiririza ngu hati waamarayo. Ahabw'okuba niwe mukuru w'ebyo byona emishango ya criminal. Okay. Endiijo enshonga ei naanyenzire obundi ekibuuzo eki naanyenzire kukubuuzaho, n'okubura kwa files. Omuntu naakira kuba ahababa omushango, akihika aha poliisi ngu fayiro yaawe teriho. Bamugira ngu fayiro eri owa state attorney. Akiza owa state attorney bamugira ngu fayiro. So, tindikumanya hakizire kubaho n'orwo ruzinagyende rw'okubura kwa fayiro, nyenzire obundi omwebazo gw'erizooba okitangarize abatuhurikiriize. Webare Prossy. Fayiro ya poliisi teshemereire kuba neebura. Ahabwangye. Teshemereire kuba neebura ahabw'okuba teine maguru, ngu yaatoroka omu ofiisi, yaabura ninga mutami naatambura nayo, ngu yairukanga yaamusiga. Fayiro ya poliisi yaaba neeruga aha poliisi erikuza owa state, officer akugitwara naagitwara eine record book. Office attendant omu ofiisi ya DPP ninga ya RSA agisayiningire. Fayiro egyo yaaba neeza owa action officer ninga state attorney akuza kugikoraho, nawe naagisayiningira kuruga owa office attendant. Yaaba neeruga aha action officer yaagikoraho, erikugaruka omu records, in charge records nawe naagisayiningira. Yaaba neeruga omu records erikugaruka aha poliisi, omupoliisi akugisayiningira naateekaho enamba ye n'amaziina ge, n'ebiro ebi yaagitwariramu. So kushanga omuntu fayiro ye yagiire owa state, agiire owa state ngu fayiro teriyo, akiza aha poliisi ngu fayiro tekagarukire, ningira ngu partly n'obutamanya abantu abashemereire kuba naadiiringa nabo. Ahabw'okuba nikiba nikimanyisa ngu ahagati haine akumubuzabuza, haine akugamba amazima, haine akugamba ebishuba. Kwonka nyowe nkabe ningira ngu ogwo omuntu yaaza omu ofiisi ya state bakamugira ngu fayiro yaawe egarukire aha poliisi. Babaase kumugambira fayiro egyo etairwe oha, egyenzire ryari. Kugira ngu nawe yaaza aha poliisi, yaaba naagamba na bakama be, abe naagira ati fayiro yangye ekareetwa nanka tinkugireeba. Aho nikiba nikyanguha. Ninga obumwe nibabaasa kugira ngu fayiro yaawe tugitwire owa state kandi ekiri aha poliisi. Kikaabaire nakyo nikyanguha baagambira ogwe ngu ebiribaasa ebi bareetiire fayiro owaitu kugira ngu tucekinge omu records zaitu, tureebe fayiro ezi twayakiire, egyo fayiro erimu. Yaaba etarimu, nituba twine capacity y'okworeka ogwo muntu ngu eizooba eri tukakiira fayiro ezi, fayiro yaawe terimu. Mbwenu garuka aha pooriisi barekye kukora ki? Barekye kukubuzabuza. Kandi niyo nshonga emwe ei DPP areetiire office aha region kugira ngu nk'enshonga nk'ezo zishemereire kuba nizigyenda Kampala, ahabw'okuba Kampala ni hare. So in a way kugira ngu areete services nearer to the people, nikyo yarigwireho egyo regional office ya DPP kugira ngu waaza owa state na police okabuzabuzibwa, obaase kubahikirira, bashemereire kuba nibakuha solution. Ahabw'okuba naabaasa kubuuza amanye fayiro ahu eri ni nkahi, kandi omu bwire bukye. Mbwenu abantu bashemereire kuza okwe bakeerarikirira, fayiro yangye ebuzire, okashana ngu tibakiine butooro, ngu fayiro ekiibwa, fayiro yo neeba ekozire ki? Na nangwa n'ahu yaakuba aine ahu agitiire atakwenda kugigamba, yaareeba esimu yaaruga aha region, nabwo naagireeta. Kwonka ebyo byona nitwenda kubirwanisa, twakibyenda omu criminal justice system. Okay. Ati tu expectinge ki ahabwa office? Obundi nk'omuhurikiriza omunyakigezi, nk'oku wagamba Kigezi yoona oku erikwingana, tu expectinge ki omu office yanyu egi eya Regional DPP? Eky'okubanza, omurimo gwaitu n'ogw'okusupervisinga resident state attorneys ab'omu districts ez'omu region omu, kureeba ngu ebi baakora kubi twabitereeza. So office egi neeza kuba neeyamba aha bantu abaraabe banyigirwe aha bikorwa ebikozirwe omu ofiisi za ba resident state attorneys, aba Kabale, aba Kanungu, Rukungiri na district ezindi ez'omu region omu. Na n'ekindi, endiijo emyoga endiijo, Niyo nyenzire ngu omuntu amanye mbwenu ey'omu nituza kuba nituhoza emishango egi ey'amaani ey'omu High Court. Hati obu noshanga state attorney arikuhoza emishango omu Chief Magistrates Court, kandi akaza n'omu High Court. So High Court hati nitwe turiyo nitwegyerayo, tukahoza egyo emishango y'amaani eya murder, ya aggravated robbery, ya defilement, ya rape. Egyo nituza kuba nitugyekwatiramu ey'omu region yoona, ahabw'okuba yoona neehozesibwa omu High Court aha Kabale. Namwe twatandikire kweta files ezo zoona omu ma district kwiza omu office, kuzireeta omu office zaitu, tukazishwijuma. Nangwa ku turashange na n'ezindi obujurizi buri bukye, tuza kuzisindika owa mukama waitu kugira ngu egyo emishango agihe, kugira ngu tugume na n'emishango n'abasibe omu kihome abashemereire kuba nibahozesibwa ahu twine obujurizi. Ahabw'okuba nituba tutakashomire omu files ezo zaaba ziri omu districts. Webare munonga kuba twegaitaho amagingo aga. Ntayese Muheereza Richard, Senior State Attorney, Deputy Regional Officer, kandi ahabwa office ya DPP eyagira ngu bigwireho omuri Kabale kubaasa kukuyamba. Obundi noohoza omushango gwawe, fayiro oshanga zaabura, nainga obundi onagaijurwa oronda ah'okutandikira habura, kandi bashaziremu kwigura office kugira ngu obundi tubaase kuhwerwa. Twatwenzire ngu obundi otuheereze guidelines nari shi engyenderwaho z'empababa y'emishango nari shi prosecution guidelines. Webare Niteera. Hati hariho ebi bakweta sanctioning of charges. Fayiro ziija omu office ya DPP, otakagitiireho omukono ngu eze omu kooti, hariho ebi bakweta, ezi tukweta prosecution guidelines. Oshemereire kubanza wamanya byona ebintu ebikukwata, obuntu bwona obukukwata aha mushango ogwo ogwa reportingirwa aha poliisi. Yaaba nk'oku waaheza kubishoma, haaba niharugamu omushango gwona ogw'okureeba ngu n'omushango, egyo n'engyenderwaho y'okubanza. Otakagize ngu omuntu aze omu kooti, y'okuba washoma facts zoona za fayiro, wareeba ngu haine omushango ogwakozirwe omu biragiro bya Uganda omu. Ekya kabiri, waheza kushanga ngu hariho omushango ogwakozirwe, obujurizi oburiho nibumara kugira ngu ogwo mushango guze omu kooti. Nakyo okishwijuma okireeba. Ekya kashatu, oreebe enyetwazamu y'ogwo ou bakuhabira omusibe. Haine oku akubaasa kuba yaayetwarizemu kugira ngu waareeba enyetwaza ei yaayetwarizemu, naabaasa kuba atarakozire mushango ogwe. Ninga aine defence yoona. Ahabw'okuba nka hati omuntu naabaasa kututangira omu studio omu, twerwaneho. Ariko ngu atutange aha police areportinge omushango ngu twagira oku twamuhutaaza. Konka niwe yaaturumba. So noreeba ngu n'obu yaatureportinga aha pooriisi ngu twamuhutaaza, kandi n'amazima twamuhutaaza. Konka nitwerwanaho. So ebyo byona nakyo oshemereire kukireeba otakatiire mushango omu kooti, oreebe ogu omuntu oriyo nootwara omu kooti we aine defence. Mbwenu nk'omushuma yaakutaahirira nyekiro, obundi kyaba kibi waamwita, konka noreeba ngu niwe yaakwereetera, kandi nawe aine ebigyendererwa bibi. Mbwenu n'abanyabuzaare be n'obu bakugyenda bakareportinga ngu oitsire omuntu waabo, konka na naiwe oine ekikugambaho, kugira ngu ogwo muntu toramurumbire akakurumba ekiro, akakushanga owaawe nyekiro yaakutaahirira. Na naiwe waayerwanaho nk'omukazi. Nakyo ekyo oshemereire kukireeba. Then hariho emishango eya civil. Obundi omuntu naareeta omushango agureportinga aha pooriisi arikuhoza eitaka. Kandi pooriisi yo teshemereire kuba neecondooza emishango y'okugaba amataka, kugira ngu pooriisi yaaza aha itaka yaagira ngu n'erya nanka ritware. So washanga abantu bakufa amataka, okashanga fayiro ekuri omu maisho n'ey'eitaka, kooti tekasharamu ga mukama w'eitaka n'oha. Nakyo oshemereire kukiteeka omu mutwe gwawe waaba oriyo noosharamu, kugira ngu hati waaheza kucondooza ebyo byona omu fayiro, ezo engyendererwaho zoona okazirabamu, hati aho niho okusharamu okagira oti egi fayiro naagitaho omukono eze nkahi? Omu kooti. Ninga shi reka babanze baze kugira obuntu obu baacondacondoozamu, ebone kugaruka. Ninga ogwo omushango tiguri gw'okuza omu kooti kuhoza, okaclosinga fayiro. Now, orikuclosinga fayiro n'oha? Hati ogwe niwe nyenzire kumanya, kandi n'omuhurikiriza. Hati akuclosinga fayiro n'abakozi ba DPP abu twagira ngu ni ba state attorneys, ni ba state prosecutors, nangwa na public prosecutors aha level ya district ninga organization ezi bakukoreramu. Konka waaba otamazirwe na n'eki baasharamu ngu hati twakinga egi fayiro ahabw'okuburwa obujurizi, nikyo twigwire egi ofiisi ya regional. Hati noozayo oyetomboita, ogira oti konka ofiisi ya resident state attorney Kanungu bakingire fayiro yangye, kandi bakingire eriho obujurizi. Hati aho ogyeta, na niiwe ogireebamu. Either oikirizana n'oriya, ninga oikirizana n'ogwo ayiza kwetomboita owaawe. Then eki waasharamu nikyo district ekugyenda nakyo. So, otakagumiizemu, hati oshemereire kuba naatwara omushango omu kooti n'oha? Because hati abantu baingi obundi emishango noohurira ngu yaaza omu kooti, bagibinga. Hati nyowe nare oku orikugamba, n'emishango tushemereire kuba twine backlog y'emishango nk'ey'omu kooti. Because okurugiirira oku waagamba, hariho n'emishango etashemereire kuba neeza omu kooti. Ahabw'enki neeyeshanga yaarabireho yaagiireyo? Haza mbwenu ekasyaraarayo, reero kooti bagyongyezayo, omuntu aba ow'okwehuuba omu kooti, n'omushango tiguriho, so omuntu arugaho atamwa, aruzinga na nanka. Ekintu challenge egi ei twine eya backlog y'emishango omu kooti obutahwa, ningira ogundi murundi nituza kuba twatebeekanisa twije n'abapooriisi, twije na n'omuramuzi, tushutame aha tuhazaane aha kintu. Abantu bamanye emishango really. So hati ku etashemereire kuzayo, ahabw'enki hati nibagitwarayo bakagishaba? Hati nyowe naayerwanaho, omushuma yaija kunteera. Hati nyowe nanyowe bantwara omu kooti, naamuteera ekiro, of course yaaba yaizire kunyita, konka naamwetangaho. Hati oshanga naanye ndi nkahi, nibantwara Ndorwa. Hati obumwe nikireetwa kushanga nimubaasa kuhayo emishango omu kooti, kwonka abaramuzi oshange bari bakye. Emishango ebakira obwingi. But you said hariho emishango etashemereire kuba neeza omu kooti, ekyo nikyo ndikubesingaho. Mbwenu itwe tukagira ngu emishango etashemereire kuba neeza omu kooti ngu neezayo. Itwe emishango etashemereire kuba neeza omu kooti nitugicontrollinga. Kandi system ziriho kugira ngu tiyaazayo. Kwonka egyo eyaazayo nayo eshemereire kuba neehozesibwa, ekacwibwa ekahwa, abantu bakatunga justice bakataaha. Kwonka obumwe ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe ni nyingi, obundi oshanga lawyer wa side egi tariho, oshanga ngu state bamwetsire omu workshop, oshanga omuramuzi akukora nka Kabale ngu hati yaaza Kisoro, oshanga ngu omujurizi afeereirwe, hati tibaija, enshonga mbwenu ni nyingi. Hati eshaaha nindeeba ziriyo nizigyenda. Hariho ekindi ekintu eky'abantu abahurikiriza, of course niija kuba ndiyo niinyenda ngu mbaakiireho tubaase kutunga nabo bakubuuze. Ahu orikushanga ngu baakwata omuntu kanaka red handed, ariyo naadefilinga omwana, baamukwata bamutwara bamusya omu kooti. Reero baaba ab'okucondooza, the man was caught red-handed, aine omwana bamutwara. Reero baracondooza okwezi kurugeho, omwaka gurugeho, abantu abariyo nibaija omu kooti Kabale nibaruga za Mugyera, Butanda kuriya, nibaija every day. Wareeba, hati omushango baguma eki baba nibacondooza, ekyo obundi ekitangaazaho abantu, office yaizire kugira ngu at least tufeelinge ngu we have that office in Kabale. Hati omushango nk'ogw'okuhamba, ni nk'ogw'okutoroboza. Omwe nikibaho oshanga omuntu bamukwata omu kikorwa kyenyini, atakarigireho. Kwonka bamukwata nibamuteeka omu ngaro za pooriisi. Bamuhitsya aha pooriisi nangwa nk'ogw'okugamba oshanga naikiriza omushango. Kwonka pooriisi eshemereire kuba neecondooza omushango ogu. Ahabw'okuba kimanyisa ngu yaaza kuhoza, naaza kugwikiriza. Batwara omwana omushaho, bamukyebera. Na n'omusibe nawe nibagenda bamukyebera, bareeba omutwe gwe nigukora guta. Mbwenu pooriisi yo neekora ogwayo nk'oku eshemereire kugukora. Kwonka yareeba ngu omu biragiro teshemereire kuba neerenzya eshaaha ezirengire 48, ogwo omusibe atakatwirwe omu kooti. Kwonka na muno muno obwire noshanga bwarengaho kakye ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe. Kwonka tuheza tumutwara omu kooti. Kwonka kooti ezi turikubatwaramu niziba ziri ez'ahansi, Chief Magistrates Court, ezitaine rusa rw'okubahozesa. Kwonka omu biragiro nibabaha emyezi 6 kugira ngu pooriisi yaaba eine aku erikwenda kucondooza koona, ebe yaakacondooza yaakozire ki, yaakamazire. Yaamara fayiro egigaruze owa state. State eine ebipapura ebi turikukora ebi turikweta committal papers. Hati tumwihe omu ngaro z'omuramuzi ow'ahansi. Hati tumuteeke omu ngaro za High Court. Hati akiza omu High Court, naho High Court nashanga aineyo bagyenzi be baingi. Haza nabo baine systems ezi bakugyenderaho. First in, first out. Ayabandize kuza omu prison, niwe akubanza kuza omu kooti kuhoza. Iwe tobaasa kukwata omazire emyezi 6, okagira oti nyowe niinyenda abanze kuza kuhoza. Haine amazire emyaka 3 atakahorize. Hati oshanga omuntu wa buriijo naayebuuza, hati nanka ku twamukwatsire naakora ekintu. Ebyo ebiri omu kooti ngu bariyo nibacondooza. Ebyo ebiri omu kooti ngu obwire bw'okuhoza tibwakahikire. Hati oshanga omuntu wa buriijo atakubaasa kukicenga. Kwonka nikireetwa kushanga abaramuzi bari bakye, nka hati twine omuramuzi omwe wa High Court aha. Niwe akuhoza emishango ya districts ezo zoona ezi naagamba. Hati omwe noshanga nawe yaaremererwa. Hati oshanga emishango yaakanya. Kwonka abasibe bari nkahi? Omu kihome. Okay, webare munonga. Twaza kwakira abatuhurikirize tubagane nabo kubuuza. Hello. Hello, Nyitera. Wangye. Webare kutayisa officer. Mwebare kuhurikiriza, nikyo turikumureetera. JB Kabale aha. Konka nyowe eki nandamushaba n'omutima gw'obwenu gw'okushaba. Atakaaba nk'abandi abu bakureeta kandi bakahemukira president. Obu bamureesire bamanye ngu Kabale abaire overloaded, hariyo emishango etakuhwa, ebintu byona biri vorongoto, omuntu atware statement, the file n'eya rape, oshange ngu bakagihindura ngu tarahambire, manya ngu the findings. At the start omushango gwahurika ngu akahamba. Kuhindura statement mu file nikyo nkumanyisa. Ekindi, twamushaba ataza mu rukwe n'abahangu nabo bakamwegyera bakamuha omwonyo, emishango nawe akatandika kugibandamira, okashanga omuntu aba okuzurumba okwe. So akore eki bamureetire kare. Webare munonga. Thank you so much, JB. Hello. Yes. Yes, tata. Hello. Wangi? Ogu ni Kanyesigye, nakorera Muhanga Town Council. Oha? Kanyesigye Deus. Okay, Kanyesigye Deus. Mbwenu orareeba ensi yaitu egi, omukuru ogwe mpaho ari omu ruredi, ariyo natushoboororera. Kwonka ekirikureeta ebizibu byona byona byona, otaine 100 mu nshaho, tibakukugyendaho, kandi tibakuza aha byawe. Mbwenu shi, reeba, omuhara waitu bamwitire aha Bukinda, bere kurema purezidenti waitu. Aho ku tubigiiremu, twagiramu nabo twamaze kubakwata bahikire omu kihome. Kwonka ku twija nitubigambaho, baatugira ngu mwine transport y'okubatwara omu kooti. Mbwenu nk'itwe aba abakutusinga ebiragiro ahari itwe, abakureba purezidenti ab'ahaasi, nituza kukora tuteeya, kandi bakuru baitu abakutukiraho batakutugira ngu tubaheereze ebi turikubaheereza, bakabigyenderaho. Okay. Itwe tukore ki? Kaija agarukemu, guma ohurikirize. Twaza kwakira ekibuuzo kyawe. Hello. Omuntu Nyitera. Wangi tata. Nibyo Kabura na Kabere muri Muko. Naakwakiira. Mbwenu eki ndenda kushaba ogwo mukuru ou watureetera. Muheereza Richard. Aije kukorera abantu boona, ahakuba abantu abakama b'ahaiguru nk'abo mpaho. Barakira kukorera abagaiga munonga. Waaza kuhoza n'omugaiga, ohendeke munonga, bagume bareebe omugaiga abe esente, abe esente, bahendere omushango bagukusingize otiine esente. Mbwenu eki ndamushaba kugira ngu atuyambe naitwe abantu b'ahansi munonga, abantu barukire batatunyigiriza munonga. Okay. Webare munonga. Webare munonga. Hello. Omwana Keya. Tata. Webare program. Webare kuhurikiriza. Ogu n'omugurusi Marejo. Yes, omugurusi Marejo. Omuntu araba aine omushango gukora basaba polisi. Abajurizi bakamushaba esente z'okukora statement yatazeyo bakamunaganaga akanga kutuura akabura. Wakinga? Okay. Webare munonga, ekibuuzo kyawe yakyandiika 0 392 74 65 09, kandi nari 0 755 89, ezasigara oteekeho 00. Twine Muheereza Richard owatwegaitaho, Senior State Attorney, kandi Deputy Regional Officer DPP, ahu yatugambirira ngu beegwireho ofiisi omuri Kabale kumaraho ebizibu ebyo byona. Mbwenu obundi ku wakuba oine ekitwire kikushobeire omu bikwatagaine nk'omushango nka munywani waitu owa Muhanga oku yagamba, nitwenda ngu oyejunise obwire obu n'amagingo aga, obaase kumubuuza amanye ebirikufa Kabale. Hello. Omwami Nyiteera webare. Nibanyeta omukyara Nyiteera, mbwenu naba omwami eriizooba. Sorry. Hati webare kutureetera ogwo mugyenyi mukuru. Ego bambi. Kwonka nooreeba ekitureetera ebizibu. Amaziina gaawe? Ndi Simon Kumbura. Simon, okay. Ku orikugyenda waakwata nk'ogwo muntu akuryobereire akaana, bakiza kucondooza nka nyenkyakare, obwe bamutwara nk'omu kooti, oshuba omureebe owaawe omu kyaro kandi. Kiija kitureetera naitwe twamugwaho, tugira ngu obwagiire omu kooti bakamurekura, mbwenu ka tumwite. Abataka nibo bagyenda n'ente. So, wareeba, omuheereza, wareeba ahabw'enki abantu nibakoramu mob justice. Okay, hello. Yes, Nyiteera. Yes, baba. Nashemererwa. Webare kushemererwa. Kureeta omukuru ogwo, ndi Natwasa Julius nateera Ntungamo. Yes, Julie. Hati noogira omushango, ninga okiba ori aho otiine mushango, bakuha summons ngu oine omushango. Okihika aha pooriisi, bakuhaire summons, okihikaho oshanga bakugira ngu hati okutabaarize tariho. Mbwenu oije ogaruke. Okigira oti mbwenu mumpe ebiro ngaruke, na summons y'ebiro ine bagikwihaho. Nkasa twakureebiire okwo ogyende nituza kukuteerera esimu. Aha muheru otegyereza, n'esimu teriho. Kandi obwo babaire bakuhababiire, oteiremu transport oyeshombire, ogiireyo kureeba omushango, obwe nk'ebi batiire nk'omuntu ayenzire kutwara nk'eitaka ryawe, obwo okwiremu emigoro batiza kushanga bashanga ngu abaire nayenda kuryiba, konka iwe tibakukugambira then kiburira okwe. Mbwenu kuha summons okahikaho okashanga n'omushango gutariho, nookora ki? Okay. Kirungi, abo egyo language nagyetegyereza. Yes, dear. Ogu ni Bruno mu Rubanda. Yes, Bruno. Nabwo bari batuteekera abo b'okutwegyesa. Kandi nitwe turaba turi enyima ebintu bitushobeire Uganda y'eriizooba Nyiteera oragimanya. Mwana ninkimanya Bruno. So mbwenu, hariho obu muraba mwine nka issues za family. Haza murafa nk'ekibira. Haza oshange muri ezo family mwinemu omuntu w'omugiiga. So hati enshonga zanyu ou obeire orabaza banza kuzihurira ni chairman LC1. So hati oshange ogwo mugiiga yayirukira aha poliisi kugira ngu biije babakome. Nangwa na poliisi eije bateekemu kandi batware. Konka ahabw'okugira mwawe muraba mutiine sente, n'okwemera mukemera ebyo omugiiga wanyu yabagambira. Okay. Okay. Omwami Muhereza. Hello. You get their questions all. Hello. Nyiteera. Wangi. Eki narikwenda kugambira aha mukuru ogwe, amazina ge oku nagahurira noshusha n'omukiga ninga omunyankore. Konka abe namanya ngu omuri Kabale kwija wakora gye ebintu ku bishemerire abakuru batandika kukuhiganisa. So mbwenu abe ready. Abe ready ahakuba ebi bakozire ba Rugaju akabihurira. Ebi bakozire ba Rugaju n'Enkiga. So abeeze konka hamwe abantu turi kubonabona, tuyambe ofiisi egyo. Museveni areebire ngu Kabale eri kubonabona yamwohereza. Okay, webare. Wangi. Hello. Wangi. Nsiibire gye maama, osiibire ota? Webare kutureetera ogu muntu omukuru ogwo n'omukyara Success ahari Muhanga. Twakwakira omukyara Success. Nashemererwa, ekibuuzo eki nandenda kumubuuza wakimubuuza, konka akanabi aki nandenda kumubuuze. Omuntu arafemera omuntu, ayetwara aha pooriisi ninga bamutwara aha pooriisi. Konka oshange still bari kugira ngu bari kucondooza ngu kureeba butandu yamutomiire ata, omuntu ku araba yatomera akeetwara aha pooriisi. Ahabw'enki batarasharamu ekintu ky'okugira baraba bari kucondooza kureeba emotoka yaaba yafiire, yaaba yahuriire? Nenda ngu ekyo kintu ayeyongyere kukitangazaho. Then ekindi, ayambe Abanyakabale ebintu bishobire kandi atatiina, nk'oku omuhurikiza omwe yamara kugamba, ayesibe omweko guhamire, akore eki Mukama amutumire kukora. Okay. So, wareeba task ei oine ahead. Ebibuuzo byakanya abahurikiriza, amasimu ni nk'ebinyatsi, okabibangabangura, kutura akaire kwatwikiriza twakira ebindi. Reka mbibangabangure. Kantandike na JB wa Kabale. Yagira ngu nohika aha pooriisi, batandika kuhindahindura statement. Which is common. Batandika kukushaba esente ngu bakwiheho statement. Mazima ekintu ekyo nitukijumirira. Abapoliisi n'abakozi ba gavumenti tibashemereire kuba nibashaba esente zoona aha muntu kumwihaho statement. Ahabw'okuba gavumenti nikyo erikubashashura. Konka hariho ebitongore ebirimu kurwanisa ki? Enguzi. Ofiisi ya IGG erimu omuri Kabale. Omupoliisi yakushaba esente kugira ngu akwiheho statement, bahikirire. Bo nangwa esente nibaba baziine, nibaza kuzimuheereza. Konka niiwe otunga obuyambi. Wahurira? Nabo bamubonereze. Mbwenu ekyo tinza kukyererwaho, araza aha polisi bakamushaba esente kumwihaho statement. Tibashemereire kuba nibazimwihaho. Tibashemereire kuba nibazimwihaho nakakye. Ayirukangire aha ofiisi ya IGG, neeza kumuyamba. Nangwa nabo omu districts ezindi nabo nk'egi radio nanagakye ninza kubiza n'esimu y'aba IGG omu region omu, kugira ngu babaase kubateerera n'obu yaakuba atatambwire kwija, abe naabaasa kubateerera ati naafuna obuzibu obu n'obu. Bo nibaza kumwirukangira. Konka nabwe ebyo bikubaho, nabwe yaayenda naahikirira ofiisi yiitu, agira ati ebintu byashoba. Na naitwe nituza kugira abu twateerera. Ogwe ofiisa akushaba esente, nabo bakama be nibakora ki? Nibamwiguriraho omushango gw'okushaba esente. Kanyesigye owa Muhanga, we yaagira ngu waaba otaine sente, Omworo takasinga omushango. Nibakwata omuntu bagira ngu nitwenda transport y'okutwara omusibe omu kooti. Kandi polisi eriho eine emotoka erimu amajuta. N'omurimo gwayo gw'okutwara ki? Abasibe omu kooti. Mbwenu polisi teshemereire kuba neeshaba esente z'okutwara omusibe nkahi? Omu kooti. Ofiisi ya DPP yaaba yataire omukono ngu ogu omuntu atwarwe omu kooti, ashemereire kuba naatwarwa nkahi? Omu kooti, atarimu kushaba esente. Nawe ashemereire kuba naahikirira IGG ekamuha obuyambi haagira abamushaba ekituga ky'okutwara omusibe omu kooti. Hariho ayateera arikuruga Muko, arikugira ngu nawe ngu tugyezeho kukorera buri omwe, tureke kukorera ki? Abagaiga bonka. Konka itwe nk'ebitongore bikuheereza oburingaaniza omu mwanya ogu, itwe tukiiza kukorera buri omwe. Na n'omworo ashemereire kuba naatunga oburingaaniza. Na n'omugaiga yaakora omushango aze omu kooti. Omworo yaakora omushango nawe aze nkahi? Omu kooti. Omworo yaatakozire omushango nawe atakaasibirwa busha. Mbwenu ekyo nituza kugyezaho kukikorera. Hariho omugurusi Mareju. Nabo bakamushaba esente kurecordinga statement. Nawe noreeba ngu byona nibyetoorora aha buri bw'enguzi. Nikireebeka ofiisi ya IGG omu region omu twakugikyenga gye, kwonka omuri Kabale erimu, nyiteerwa oize ogimanyise abantu, bagume nibagihikirira, nikyo bagireetiire haihi eyambe abantu. Erwanise oburi bw'enguzi. Simon Kumbura, nibagyenda bakwata omuntu ayatoroboza. Bakimuhitsya omu kooti aija amukuratiire. Nabo basharamu beeyamba. Ekintu ky'okutwara ebiragiro omu ngaro, itwe nitukijumirira, tukakiheera eibeere ngu mugyende mukikore, ahabw'okuba twakukwata kandi omushango nigukukwata tukusiba. Omwe omuntu ku bakumukwata atorobwize, hati defilement eri omu categories nyingi. Hariho defilement ey'amaani munonga, na defilement eri tukweta simple. Hati defilement eya simple, ekantandike n'eri simple. Defilement eri simple, egyo neetryingwa chief magistrate. Kandi omusibe yahika omu kooti akashaba obwema, omuramuzi aine orusa rw'okumuha obwema. Mbwenu kikagenda akitwarira omu ngaro ati ogu katorobwize muhara wangye, kandi kayagaruka. Abaishiki abari ahaiguru y'emyaka 14, ogwo aikiriziibwe kurekurwa omuramuzi w'eidaara rya chief magistrate. Kandi okumurekura kimanyisa ngu omushango gwahwa. Bashemereire kugumizamu bakareeta obujurizi omu kooti, bashanga omushango yagukozire, bakamubonereza. Then hariho aggravated defilement. Aggravated defilement yo neehururwa High Court, kandi nayo hariho ebirikugireetera yaaba aggravated. Enshonga y'okubanza, omwishiki yaaba ari ahansi y'emyaka 14, defilement egyo neeba aggravated. Omwishiki ogwo nangwa n'obu yaakuba ari ahaiguru y'emyaka 14, kwonka atakarengize 18, kwonka omutwe gwe gutakukora gye, being a person with disability, ogwo omushango nagwo guri aggravated. Category ya kashatu, ogwo ayamudefilinga yaaba ari HIV positive, obwe nabwe neeba aggravated. Category ya kana, waaba ori omuzaire we ninga ori guardian. Aha tukukwatira abashomesa, tukatukwatira omuzaire atorobwize omwana we, aho takayemerererwa omu kooti ey'ahansi. Naaza omu High Court. Then the last category ekikureetera defilement yaaba aggravated atakayemerererwa, ni yaaba omushango ogwo ariyo naagukora omurundi gurengire ahari gumwe. Bakaba bamukwasire aha mushango gwa defilement, yaashohora. Ku yaagaruka aha kyaro yakakora omushango nigwo gumwe. So ogwo omwishiki ou abyamire nawe n'obu yaakuba ari ahaiguru y'emyaka 14, kwonka ariyo naagaruka aha mushango omurundi gwa kabiri, hati ogwo takwemerererwa. So nikyenda ezo categories ezi naagamba zoona bazikyenge abantu. Bari omuntu yaashohora, bamanye ngu ahabwaki yaashohora. N'okugira ngu aba atari ishe, kandi omwishiki omutwe gwe gube nigukora gye, aba atari mushomesa we ninga omuzaire we, nk'ebyo nk'oku naabishoboorora. So bareeba yaarekurwa chief magistrate, bamanye ngu okwemererwa n'obugabe bw'omuntu. Nangwa na n'obu akuba atakwenda. So, owaatorobozibwa we taine bugabe? Obugabe bwe naaba abwine, ahabw'okuba we naatari musibe. Kwonka obwire nibuhika areeta obujurizi omu kooti. Kandi omu biragiro byaitu bya Uganda, tibakagira ngu okuzire omushango, okusinga omushango gwakusinga ninga wagwikiriza omu kooti. So ebyo bibiri byaba bitakabaireho, itwe system neyo neekutwara ngu omushango toragukozire. Nikyo orikureeba nibahika nahakukwemerera, kwonka omuntu wa buriijo mbwenu aremwa kukyenga. Agira ati ogwo omuntu anyitiire omuntu, mbwenu yaagaruka aha kyaro. Haza akigaruka aha kyaro agaruka aita ondiijo. Nangwa nikiba nenga n'omushuma ayiba, bamurekura, agaruka ayiba, oshanga ekyaro mbwenu abaire nk'akaki. Bakwatiriire. Kwonka abo nitubeeta habitual offenders. Omuntu nk'ogwe yasharamu kugira ngu we yaaba enkozi y'ebibi, yaagaruka omu kooti tashemereire kuba naayemerera. Yaaza omu kooti tashemereire kuba naakora ki? Kwonka obumwe nikibaho. Kwonka kibaho omu nshobe. Oshanga pooriisi tiyakimanyisa state, ogwo omuntu tukaba twamukwatiire Ntungamo akozire omushango guti. Mbwenu hati ariyo naija omu kooti. Kwonka naho kuri akakorayo ogundi nk'ogu. Kwonka egyo information twaba tugiine, ogwo omuntu tashemereire kuba naashohora. Omwe noija kukimanya, okimanya yaashohwire. Agira ngu ogu, ngu akiiba owa nanka baamurekura. Mbwenu hati baagaruka baamurekura, hati oshanga kandi waaba wamwemereire toine oku oraashazemu obwema bwe, ahabw'okuba niiwe obumuhaire. Konka egi information ni kirungi bagihereze poliisi yaaba ekiriyo neecondooza. Bagire ngu konka omuntu ou twabareetera n'enkozi y'ebibi, ekaba yaakozire eki n'eki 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 n'eki. So bakiteeka aha fayiro ye. Bakiteeka aha fayiro, yaaza kuza owa state kibe nikikora ki? Nyenzire ngu obangabangure ebyo byona obigaitiramu eshaaha twine kuza omu makuru. Natukwasa owa Ntungamo, owa Ntungamo ori omu region ya Mbarara, mbwenu nkakushabira okirire aba Mbarara, ariyo regional office yitu, nayo neeza kukuyamba, konka omuntu yakuteeka omushango gwu otarakozire bakatandika kukweta aha poliisi, emperuka kugira ngu iroko otaahe toine mushango, ebipapura ebi twakwetire obisiga, ogwo omuntu ashemereire kuba nayigurwaho omushango gwa giving false information. Hati gukamuhindukana bakaba nibo baakoma. Bitari by'okugira ngu omuntu akutabaririze busha aze kucunda ife n'okucunda, omazemu obwire bwawe. Kushiisha obwire bwawe. Kushanga memba omwe, ogwo ni Bruno w'omu Rubanda. Memba wa family omwe ari omugaiga ori omworo bakabeeta aha poliisi. Nkabeenya ngu tutakagira ngu poliisi tugiihe obugabe bwayo bw'okucondooza. Na n'omugaiga nawe aine orusa rw'okuza aha poliisi, akareportinga omushango bakagucondooza. Konka poliisi eshemereire kuba neegucondooza etagwera rubaju, ekatwara fayiro egyo owa state, akasharamu nawe atagwera rubaju. Nikwo tushemereire kuba nitukitwaza. Konka tokagira oti omugaiga ataza aha poliisi, omworo abe niwe yaaguma naazayo. Buri muntu weena kumanya ngu omushango gwona baagumukoraho, aine obugabe bw'okuza aha poliisi, akareportinga omushango kandi bakagucondooza, fayiro ekaza owa state akasharamu, gwaba niguza omu kooti ninga gwaba gutariho akagukinga. Nk'okushanga family neefa eby'amataka, nabaasa kubohereza baze omu kooti baze kuhoza eitaka ryabo. Nyowe nyizire Kigezi kukora, tinkuza kugira bwoba, nikyo kandi ndi aha rediyo nimbeegyesa ebiragiro, kugira ngu abari powerful nari ki, itwe twizire kukorera abantu boona. Abaine amaani n'abatagaine. Itwe ekikuru n'okugira ngu twakora ki? Oburingaaniza. Niiwe Success owa Muhanga, ekibuuzo kyawe naakihurira. Accident yaabaho, eshemereire kuba neecondoozibwa. Tokagira ngu omuntu niwe yaayetwara aha poliisi ngu batacondooza. Wakuza omu biragiro by'ebyiruka, waaheza kukora accident oti, eki oshemereire kubanza kukora n'okugyenda okareportinga aha poliisi accident ei waakora. Waaba otakozire ekyo, niho waakubura omushango ogw'okureeta accident kandi okaremwa kugireportinga. Omuntu waawe yaatunga accident, poliisi eriyo neeza kumwihaho ngu tuheereze esente z'okumutwara Kabale. Nibenda kumwihamu kwa accident yaawe. Kumwiha aha scene? Poliisi eriho kuyamba abantu ba buriijo n'okukuuma ebintu byabo. Mazima tinkaza omu studio mukagira ngu poliisi eshemereire kuba neeshaba abantu sente kubatwara omu marwariro. Ahabw'okuba neyo neekora omurimo ogu babareetsire ngu bakore. Nikyo mbe ninkugirira nti nkyenda naagiire kugaruka aha, nyize na n'omuramuzi, na n'omujwekyerwa wa poliisi. Hati buri omwe agarukemu ekibuuzo eki. Kuri noonyambuka bandeetera mbwenu. Ekyo nakyo ekyo nikora twije aha, buri omwe agarukemu ebibuuzo bye. Ekya poliisi, owa poliisi akigarukye. Eky'owa state, akigarukye. Omuramuzi nawe agarukemu ebi. Agambe ahabwaki fayiro zitakucuubwa, zitakuhwa. Kandi fayiro nizibura, ziburira nkahi? Agira ati, fayiro aha poliisi tibakuzireeta mu kooti, state naatarimu, buri omwe ayehozeho, abantu boona bahuriire. Ofiisi nizishangwa hi? Enamba y'esimu ei twakubaasa kuteera, abantu bariyo nibateera, n'emesegi tinaazishoma, turiyo nituza kwakiira amakuru. Esimu eyangye ni 070 2 57 20 12. Konka twineho na n'esimu eyitu y'ekitongore eky'okubaasa kuteeramu. Konka waaba nooteera, obe nooteera ebikwatiraine n'omushango gwawe ogwa poliisi oku batakugutwariza gye, hati egyo tibakucharginga na sente. Toll free. Toll free line. Egyo niyo 0800 0800 1 1 2 3 00. Hati egyo wagiteera nebaasa kukwatwa n'aba Kampala, bo bashemereire kuba nibaraka n'okukugarukamu ngu iwe region officer noomanya ebikufa omu region yaawe n'eki n'eki. Abantu ku baine oburemeezi. Abantu baine oburemeezi, tibakakuhikiriire. Ninga omuntu asharemu aize omu ofiisi yitu eya haihi, ebahikire haihi. Wagira ngu ofiisi ziri nkahi? Aha ruguudo rwa Ngorogoza, akaapa kariho, n'ekyapa kiriho, Regional Office of the Director of Public Prosecution. Waaba otakahikire aha Cephas, watoora kuriya, watoora aha Esso, omuhanda ogwarabire kuriya aho aha Esso, ogwo omuhanda ogwatungama eruguru, then otakahikire aha nkuuto eyatoora aha Cephas, mbwenu ka Green Hills, akaapa kaabo niho orakareebe. Reka bareke kutwitira aha kyara kenda. Ekyanshemeza muheereza Richard yaagira ngu aizire kuheereza abantu, ataizire kuheereza omuntu. Esimu ye ni 0 7 0 257 20 12. Aho ohuriire wanyigirwa, yaaba aha pooriisi, yaaba omu kooti, kandi bari aha baija kureeba ngu baatuyamba, n'ahabw'ekyo ofiisi ezo ka tuzikorese. Ekindi, ofiisi ya IGG ziriho omuri Kabale, obundi abantu noosooka ofeera kubi oguma n'engungu aha mutima, haza ofiisi ezo zishemereire kuba nizikozesibwa. Omuragi Prossy, muheereza Richard, twashemererwa nka Voice of Kigezi, webare kwija, kandi kubaasa kushoboororera abantu oku bashemereire kuteehwa amatsiko baaba baine emishango omu kooti, kandi n'okugaruza amatsiko abo abaine emishango. N'obundi nk'oku waraganisa, itwe nitwija kuba tukutegyereize, kandi kugira ngu obuheereza obwe bubaase kuhika aha bantu. Omuragi Prossy, omuheereza waawe, kweresa okugumizamu ohurikiriize Voice of Kigezi.